Halo guys, welcome back in your favorite channel, Play Together and Fun. Permainan supermarket Hello Kitty kembali lagi. Ayo kita mulai. Nenek sedang memasak puding sepanjang hari. Bagaimana kabarmu, Nenek? Bisakah saya mencoba puding ini? Puding akan siap di malam hari. Sementara itu, silahkan kunjungi toko dan beli beberapa produk. Barang apa, Nenek? Inilah daftar belanjaan Anda dengan barang-barang rumah berguna yang kami butuhkan. Anak-anak, hari ini kita akan mengunjungi toko dengan barang-barang rumah tangga. Biarkan petualangan kami di supermarket besar dimulai. Tunjukkan kami jalan yang benar. Ini tiangannya udah gak stabil lagi. Dia baik-baik tengok ya, biar nampak ya nak. Nanti dia Ini tendang pula. tenang ya nak. Dia belok kan? Pilih suasana hati Mimi. Mimi yang baik atau Mimi yang nakal? Kami memiliki 5 barang dalam daftar belanja kami. Tegak di belakang ambil. Belakang dia agak. Tegak belakang ambil. Nampak nak? Udah nampak? Kita mulai ya teman-teman. Belanjaan yang kita pilih harus sesuai dengan pesanan ya. Jangan sampai salah, oke? Berhati-hati. Handuk biru sudah selesai dilakukan dengan baik. Pertahankan. Panci rebus, Ya, kami menemukannya. panci rebus sudah selesai dilakukan dengan baik. Pertahankan. Handuk hijau sudah selesai dilakukan dengan baik. Hati-hatilah. Rautan pensil merah. Mimi, ini adalah produk yang salah. Sikat hijau. Mimi, tolong perhatikan. Keren. Barang sampah. Penggiling daging. Cangkir kuning. Mimi, ini adalah produk yang salah. Wow, Salah cobe. Oven cerak listrik. bagus. Selanjutnya. Berhati-hati. Satu, dua, empat, lima. Wow. Silahkan bayar untuk pembelian Anda. Kitty telah menemukan 1 barang, 2 barang, 3 barang, 4 barang, 5 barang. Mimi tidak menemukan apapun dari daftar belanjaan. Sudah selesai dilakukan dengan baik. Berikut adalah 2 tiket ke taman hiburan untuk Anda. Salah betul. Tunjukkan kami jalan yang benar. Pilih atraksi yang ingin kamu coba hari ini. Nanti. Selanjutnya. Pilih karakter. Ini merah. Aku cepat. Ini goyang gue. Wow, enggak.
habis, sudah habis. Udah habis. Masa habis? Rekam tuh. Jangan tekan kuat-kuat, nanti jatuh kameranya. Pilih atraksi yang ingin kamu coba hari ini. Pilih karakter. Jangan tegang, nampak. Kan asal aja. Kalau gitu sana. Astagfirullah. Jatuh loh, Kak. Barulah ini kan. Aku enak. Kenapa nak? Pilih atraksi yang ingin kamu coba hari ini. Jika kamu ingin Anak-anak, waktunya pulang. Mari kita kembali ke rumah kakek dan nenek kita. Tunjukkan kami jalan yang benar. Kami kembali. Kamu harus meletakkan semua barang di tempatnya. Pindahkan barang ke tempatnya. Jangan aja ya, yang ganggu. Sudah selesai dilakukan dengan baik. Nah, itu, Kak. Oke teman-teman, seru banget permainannya hari ini. Wow, permainan Hello Kitty yang keren dan lucu banget. Sampai jumpa lagi di video berikutnya ya. Ditunggu terus video terbaru dari kami. Sampai jumpa, bye-bye teman-teman. Keluarga